Malam go malam diit gad kot lar ya mala nye kot gad kot mari ko gwari lar ya mala kijan same ngan ni moron Rebecca e Canada gwa ani ba ke lesen la kona lat ke Thursday ani bukot be right reida beriet ke ba kamra men goro bu kona ling bangulo ko ba kamra ke yede mangwa rode wala ta kon ka lesson 13 lesson wal jok tien janen dung lesson dung quarter jok tien quarter ngwan tien ke jar wona me shi kon tok de laro man ko bana la ta lo ko jo kon yobre yuna me shi wo ron mi sha tok mi na shi ko shan ken ti jangi jone ne bi bi pai waro shan janar wo de kel be shop ano kot karwada yala janga jo yala ta laj ko chana chop ko jan shang me wala manda dian be jo merry christmas ko have a new year be bana ko the next lesson I think don't bo ngot la wo to kon re ba shanga kel lesson be bana gwa kan kono nyam karaj kot bana pal kore jo ko ni shukur so kono bunjen kidi dia jang nal kan pin chak ti dial to wi mon ko dal godo wadin lar kita la ke same go shigo ma ki yiri raj wadin ko shigo ne dial ko din la bak to ani ri wala kan nin ko din kan iti to kala den jeto ki ri una iti to bala kan do rei ko lu ko din la ita la ko tik jele ki gila ja kamra no wadin mirani en tan rana ngi miraro jeje la ja luji tik di la rage talla da kodin ko shiral jeje wala ka pal pon kodin ki shinga na put ko bari ko bagalat baba tiji ko riet ko ki tik ja life on tarayda je man ta life te rayem ka te re yega mun ci kam ne ko de redu la life te ten ka redu jin je me cha la jona jiret te ten kana woni chak wadin jin tik redu mun ci ne kan ci ne sham ci ne la ray point ko din lo do ne ki tik jang ne jab ne redu ne ka ling ki ne ka la ray ta ka ta ko din ne ka kap ka ne ka ngat ka ne ka lat ka practice bita ka ne ka le ka wanda ne ka lat ko din ka bu pot ne ka ka te ti di al shuru ka ki yongo amen waje kot ta lan midit lesson dan awala cha gor ka to ne shoes this day alone ne mangni awala amma ri text dan ja kan ka Joshua yandar wudo ngwan ka bas wonti bas ni bere mi ngake ne dia long ja jo me na jol waje ka Israel ko to kun ne che gor ke che lat wana ne and if it seem evil to you to serve the Lord choose for yourselves this day whom you will serve. But as for me and my house, we will serve the Lord. So, take a joke, me jojo one wala, and one he one da yen kot da yen serve. The dong da me jek. Jo kwa rodun mo jo wala. Mo rodun ge kuch. Jo wa kangan kone family da. Bene kot bene le deka. Jo mo rodun wala kuj mi yen le deka. Jo wa ngan kone jo dwara ne le no ko deka. Joshua 24 ajan chapter njok. Jan chapter njok. Ka jan ngai kono bo wona ne ajan sen njok quarter. So one me Joshua she me chi kono jaka ka dal lesson wona ne God faithfulness. Faithfulness lo no wona ne ramu ta to ko ta ni lat ka ta shunga sharwa ni kot shun kan gon ken so ka je lesson me ideal te chi jal ke Joshua kel
chikana nen wor wani dial promise ni dial te chu kod kalat chaka pol fiel kon ga de suel ta chi shop ka kainan chi shop so chikana nga jor wani dial te chi kod kalat te kod ka promise chikan ka nen ke witnessing chikana nen wona ne wani dial te chi kod kalat chaka pol fiel and then man de taban an chapter mo roje ko an Joshua shebeliu tawa Joshua sheliu chikana ko Suraj also in wona na Joseph ta chawka chaka kabna Joseph cha laro na wona je na chawka ka kabka ta Joseph cha chawka chaka kap chaka no chaka bon ko Ilionas ala gat Aaron cheliu mukula priest ko jigal Aaron to dol Aaron ke priest Eleazar jalla de kel kana Joshua chebeliu bongwamo cha kon Joshua shawa leadership dun Joshua a leadership better example yani chawona ne chawa ka time dun Joshua me kwe juga me kwe gadiswel kwe ke lead chawana ne chi gadiswel chi ko tikana sa renin te ku Joshua ka lead ka kana elders te take jakel chamata Eliona sukula priest waje gadiswel chi ko tikana gor cha gor ka Joshua no yana jaka Joshua 4 no Joshua 24:31 jame go Joshua 4:31 jame ndong de kwen Chagora Israel served the Lord all the days of Joshua and all the days of the elders who outlived Joshua, who had known all the works of the Lord which he had done for Israel. Chawa kan elder te kel ke Joshua ba te shi drop me Joshua livo te shi outlive ala o shi drop ba kan ke livo Joshua kan wa shi garwani shi kana ro jaga jabu jal ka jale jal ke Joshua shi garwan te jalat ke Joshua shi kana tit shi garwan ko shi kan ke tit ja kon ku ti jone ne Joshua should succeed ray jala ki ray leadership de chawa ki dung success dung Joshua la ngakon eno ki dung success dung Joshua obedience ala wo cherwani ko chego go ngot ko chego go ka che ga dis tuel che ko shomone ne bia ngot ko bia ko go ko ga dis tuel muken ga ngot ko muken ga go muken kan ga go do she can just succeed to measure kon nen ka akan me she wala ne she mo tedi chana bana ter me ka se ban pen ka ga dis tuel chi go ko cha ga na kama wanda kan me sha ba ngaji wona ne ite ke mi she ko kwal she ko dalara ba na shana so obedience and obiran ko bigelin ka go agenda ka success ka jene ko succeed ke ga desro mitelo shi karwani ko chicken ka go chicken da succeed da ka lura idwar chawa Joshua chawa Paul jarwaj ka second Timothy 4:7 chawa I fought the good fight and I win the race. Joshua he fought the good fight. Joshua shokoro ngwa sheter kashe shop kwa ngor ga ba shopten shere mechi ci Paul lat ko te dial ci kut kala de te ga resulo ko wara jan kula cha ke mam ribas jara yatin ci ka jiw wala
nyodo man biya gor chewa ngan kono ci gwala bene gor ko antame cha kon ku tie go ne decision du wala alangu cheme che jash wala ro ne kana decision du wala anga bi yena goro every day mi chiro jere kuli decision bi kan ka bi ro ayno ko bi ga shar ko di ko bi ko be ko mi shela ro ngan bu ko ba gor wala do bi ro ayni ka bi ko gor bi ro ayni ka bi ko be ro ayni ka bi ko gor so ngana wala ta wana me ilaro shara jere kuli shela ro bu ko ba gor wala decision be kan every day do wata mi jëm ban nyamdu bi woj bi jokno jegma ci dun kot e dun kon ci so ba pal ko kondia every morning kere ci nga da ra jalan mi ci korom ko do mi je ko do mi go lam na do mi go lam da shosne ko koran o ko mi go ko goro bu ko no du mi go ko ano bu kon che ke leader je leader ko je ja show kan pol ko go ano at the end bu ko no lar we fought the god fight and we win the race alo kay jagne mo nin ko to wi mon mana la chana ko go chana ter kana chana cho go angor ko bu ko dan bata ga yakel ka be pot ani re nin titin ni jazu ka titin kane time ko burti ko ka shar ko alo noga tiang ro do ka ja shama noga jama ka rap time ko buru ayno ko bu ka ngach ano ko bata yakel ba go ko pal ko jaw ko ni shukur so la to da ke sa ma ko dina wonene jën ko no nyete dia mural ko ro ko de la rita la ko din ke ri ko ci kam ne te ko din ke sa me mo jang ne ja every moment na wala ko de ne issues ko ne la jën ko do me ne goro ko din jang ne ja ne issues every moment na our life ko ne issues so ne ja ga ke te kel gam mar nya ma to wan ti lin ko din no bi ko pot ay jalen ke ke pomnay jen season ame ke jeti diar chudu ka de yon ko amen